Hola amigos, ¿cómo están? Espero que estén muy bien. Estamos aquí con un nuevo video y pues en este video está lo que ya les había prometido, que vamos a quemar 10 carrilleras al mismo tiempo. Vamos a ver qué tal se ven. De este lado pues tengo lo que es el paquete de carrilleras. Ya se los había mostrado en el video pasado. Y pues aquí tenemos todo el paquete. Más adelante vamos a conseguir carrilleras más largas, porque hay de 1 metro, de 3 metros, 5 metros. Entonces, dependiendo de cómo vaya esta serie de quemando carrilleras, voy a ir comprando los siguientes tamaños. Hay tamaños más pequeños, pero el más pequeño pues ya lo hemos calado aquí en el canal. Dije, pues ¿por qué no mejor comprar unos más grandecitos? Estos dice que son de 100 truenos. En el video pasado como que vamos 5, fueron 500. Ahorita van a ser 1000 truenos, 1000 cuetitos que van a tronar al mismo tiempo. Entonces esto va a estar pues chido. Vamos a acomodarlo acá en medio de la calle. Miren, lo único que vamos a hacer esa vez le quité todo el papel para que ustedes vieran cómo están hechas las carrilleras. Pero ahorita vamos a quitar nada más el papel de la punta para que queden descubiertas las mechas. De este lado. Las otras carrilleras que he quemado, bueno, es que no sé si hay carrilleras nacionales. Ustedes díganme si hay carrilleras nacionales para que las consiga, porque estas son chinas. Y las otras que he conseguido, o bueno, que he comprado, ya sé que vienen en kit, o he visto que las venden ahí en el mercado de pirotecnia. He visto que están hechas, pero en Guatemala me parece. Y también he visto muchos que me comentan que sí, que en su país es donde queman este tipo de productos. No me acuerdo cómo me dijeron que se llama, pero aquí en México se le conocen así como carrilleras. Yo creo que vamos a ir poniendo un poquito como encimaditas, porque si no, no van a caber las 10. Serían las 10. Pero estoy aquí juntando las mechas porque necesito que prendan todas al mismo tiempo. Las 5 se ve bien chido y es un buen de trueno. A ver ahorita con estas 10 cómo se ve. Vamos a separar más las carrilleras. Y veamos qué onda ahorita con esto. Les voy a hacer aquí unas tomas para que ustedes vean las carrilleras más de cerca. 10 carrilleras. 1, 2, 3. ¡Ah!
Bueno amigos, pues no quedó prácticamente nada, todos los cohetitos tronaron, nada más quedaron los papeles de las carrilleras. Pero bueno amigos, espero que les haya gustado este video. Ustedes abajo en los comentarios díganme qué les pareció pues este video, si les gustaría que siguiéramos con esta serie. Para la siguiente le quemaríamos 15 carrilleras al mismo tiempo de esta medida. Por ahí están las 3 carrilleras. Vamos a quemarlas y vamos a ver qué tal. Ojalá y se enciendan las 3.